Komite Olahraga Masyarakat Indonesia Banjarmasin kembali meresmikan Kampung Bermain ke-31 nang berada di kawasan Jalan Cempaka Raya, Kelurahan Telaga Biru, Banjarmasin Barat, kemarian Sabtu 26 November 2023. Dalam peresmian ini, berbagai atraksi ditampilkan, mulai dari permainan barongsai, bagasing, hingga engrang. Komite Olahraga Masyarakat Indonesia Banjarmasin kembali meresmikan Kampung Bermain ke-31 nang berada di kawasan Jalan Cempaka Raya, Kelurahan Telaga Biru, Banjarmasin Barat, kamarian Sabtu 26 November 2023. Dalam peresmian ini, berbagai atraksi ditampilkan, mulai dari permainan barongsai, bagasing, hingga engrang. Kepala Disbudporapar Banjarmasin Puriani, wayah ditakuni Prima TV usai membuka Kampung Bermain Telaga Baiman, memadahkan, pembentukan kampung bermain nang dibangun di setiap wilayah kada hanya untuk menumbuhkan kembali permainan tradisional, namun mencari bibit-bibit atlet nang handal dalam permainan tradisional. Bahkan salah seorang kakanakan di kawasan Cempaka Raya ini ada nang telah membawa ngaran harum Banjarmasin ke tingkat nasional di Jawa Barat dalam Festival Olahraga Rekreasi Masyarakat Nasional pada Inorga Bagasing beberapa bulan lalu. Ini membuktikan banyak kakanakan nang memiliki bakat di bidang olahraga rekreasi. Puriani berharap di zaman digitalisasi akan memberi ruang bagi kakanakan untuk mengeksplor jati diri wan bakatnya ke olahraga permainan tradisional. Bibit-bibit atlet-atlet, makanya yang difasilitasi oleh KORMI. Contohnya kayak tadi yang eksibisi tadi, itu sudah mewakili Kota Banjarmasin, main gasing. Itu baru langkah awal, Pak. Untuk langkah ke depannya, semoga kita bisa go nasional, go internasional. Karena pembinaan olahraga itu yang ideal memang dari anak-anak usia dini. Jadi amat sayang, sangat-sangat disayangkan kalau anak-anak kita sekarang ini sibuk dengan gadget tiap hari. Dengan adanya kampung bermain inilah kita berharap akan timbul bibit-bibit olahraga atlet yang mumpuni. Sekretaris KORMI Banjarmasin, Fahmi Idris Tanjung, berharap kampung bermain yang telah dibentuk ini bisa dimanfaatkan oleh warga, khususnya kakanakan, dalam melakukan permainan tradisional. Pihaknya akan rutin melakukan pengawasan untuk memastikan keberadaan kampung bermain tetap aktif. Ini kampung bermain yang ke-31 yang hari ini kita resmikan. Nah, kami dari KORMI tidak bosan-bosannya untuk menyampaikan kepada para pengelola kampung ini untuk senantiasa diaktifkan, dimanfaatkan semaksimal mungkin apa yang telah kita lakukan, apa yang telah kita resmikan. Jangan sampai sudah diresmikan tidak ada kegiatan segala macam. Dan dari pihak KORMI akan juga melakukan pemantauan terhadap kampung yang telah kita bentuk-bentuk itu. Mungkin itu yang kita tekankan. Dari 31 kampung bermain, Pak, yang masih aktif sampai sekarang berapa banyak, Pak? Dari hasil pantauannya, Pak. Nah, kalau secara ini mungkin ada tim yang mengkoordinator kambernya, jadi ya banyak lah yang aktifnya masih. Setahu pian ada berapa? Kalau saya sih lebih mantaunya di kesekretariatan tuh hari-hari ada yang olahraga gitu. Di sekretnya kan di KWK, di Gunung Susu itu. Oke, mungkin nanti tim koordinator kamber yang lebih paham. Pak, kalau dari KORMI sendiri, jika nantinya dari hasil pantauan dari KORMI, Pak? Ya, biasa kita lakukan pembinaan, himbauan dan segala macam. Mudah-mudahan apa yang telah kita lakukan itu ya tetap aja ada tahap-tahapnya. Tidak mungkin langsung kita hilangkan atau segala macam, tetap kita lakukan pembinaan lah intinya.